Heran unda, kenapa jadi viral bandera One Piece kada boleh dipasang? Unda dikisahi cucu unda, One Piece tu kemosnya rami. Kisahnya tu penuh lawan nilai-nilai kehidupan. Bayangakan, kisah seorang anak dari desa Konoha bercita-cita menjadi Hokage, memimpin desanya. Tapi musuh nang dilawannya rata-rata kulawarga wan pendatuannya sorang. Berat kalo? Tapi akhirnya inya berhasil jua jadi Hokage jar, barakat usahanya sorang, lain pembarian abahnya, karena abahnya dah lawas meninggal, jar cucu unda. Han, dimapa? Bagus kalo? Jadi bagi unda, memasang bendera One Piece tu ya kada papa ai, karena itu ungkapan bangga, berharap pemimpin kita kaya Hokage jua, cinta sepenuh hati, bekorban jiwa raga demi negaranya, kadada niatan merendahakan lambang negara, kadada. Kemos One Piece tu kisah bajak laut. Nang ngarannya bajak laut tu katuju marampas, manjarah, maambil ampun urang. Jadi pemasangan bendera One Piece tu di momen Hari Kemerdekaan Indonesia nang ke-80 ni bisa jadi gerakan pemberontakan, gerakan merampas, maambil alih pemerintah nang sedang berkuasa. Han, ngerinya. Maka dari itu, pemerintah kada membolehi karena itu tindakan provokatif, radikal, makar. Tapi wahini habarnya Pak Presiden sudah membolehakan. Aduh, hei. Padahal pemerintah nih, beh, bagus sudah. Bagus penegakan hukumnya, bagus ekonominya, bagus keadilannya. Semuanya tuh pang sudah bagus. Aduh, handak bahera. Nah, ya am, masalah bendera One Piece, kalau kita lihat dari dua sisi yang berbeda, di satu sisi orang yang memasang itu mungkin hendak menunjukkan nilai-nilai positif dari masalah kebersamaan, persatuan, perjuangan, itu yang disampaikan. Tapi di sisi yang lain, bujur jua mamadahi, takutannya simbol bajak laut itu disalahartikan sebagai salah satu bentuk simbol melawan negara. Apalagi kita di momen sakral negara kita di bulan Agustus. Pada intinya itu, kadada yang salah, kadada yang bujur. Jadi bagaimana kita melihat, mengartikan suatu simbol. Tapi bagusnya di momen sakral kita ini, kita memasang bendera negara kita aja dulu sebagai salah satu bentuk adab kita kepada negara, lawan adab kita kepada leluhur, lawan pahlawan-pahlawan yang memperjuangkan negara kita. Jangan sampai bubuhan kita ini nah bakalahian hanya gara-gara tokoh fiksi tadi. Nah, itu pang pendapat ulun. Kayapa pendapat pian?